have that feeling where you're not sure if you're awake or still dreaming? You ever have that feeling where you're not sure if you're awake or still dreaming? So. Jetzt hammer do. Ja dann, grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. So. Ewig nimmer gespielt. Servus. Ewig nimmer gespielt, ne? Weiß aa net, ob ich's noch kann. Ja, geben wir mal Slurpee auf Ehre. So. Wo is er denn? Da is er. Was is das? Alter, warum nimmt der die Waffen nicht? Der is irgendwo da hinten. Wo ist der hin? Okay, Zone is gar net amal so nah. So, das. Habe die Ehre, mi. Gut, und dir? Alles cool. Moped schon unterwegs gewesen, oder? Riesenthema. Wo sind denn die? Bist auf Twitch auch, ja, Respekt. Läuft alles, oder? Stream ruckelt komplett auf YouTube. Echt, oder? Muss aber an YouTube liegen. Was geht da ab? Also an mir liegt das net, glaub ich. Sieh koaner. Weit un breit koaner zum Sehn. Lächerlich. Geht um. Na, es wird an deim Internet gelegen sein, das weiß ja jeder, dass das net so gut is. Scheiße Zone. Und wie schaut's in Österreich aus, coronamäßig? Alles überstanden, oder? Alles easy. Wo san die Bäckerburschen? Schauen wir mal da oben. Oh, da is ein Fight. Da is ein Fight. Oh ja. Oh. Na, is klar. Der snipert da auf mich. Skali Mali. Alter, was geht da hinten ab? Aha, aha, aha. Da is er. Der Sniper halt. Na ja. Ha! Hab ich gefunden. Is echt hier, oder was? Wo is er denn, also? Oh mei, servus Andi. Gestern Bundesliga, oder? Ein Riesenthema. Ich weiß nicht, wie oft ich den treffen muss mit der Pampe. Lächerlich, muss man wirklich einmal sagen. Passt, Barbuse kommt gleich. Österreich auch schon wieder gespielt, oder was? Spielen die grad? Muss schnell warten, is klar, oder? Ah, eins haben wir noch. Wie steht's? Mal schauen. Oh, okay. Und ist das was ohne Zuschauer? Ich hab mir noch keinen zugeschaut. Na, wie ein Trainingsspiel, ja. Oder wie in der Kreisklasse. Wo ein paar reinblären. Hörst wahrscheinlich den Trainer reinblären, oder? Oh, da kommen einige. Geh ein wenig um, komm. Was geht denn da hinten ab? Alter. Wie mi er wieder trifft. Mann, leck, er baut wie en Irrer. Oder net der schon wieder. Oh, da kommt noch einer. Geil. Jetzt safe den Loot holen. Jetzt muss ich nachladen. Ah, fuck. Und kein Pump, ohne Pump bist du aufgeschmissen. Das weiß aber jeder eigentlich. Na, läuft net recht. Es läuft eigentlich nie recht. Hat er jetzt mich eingeladen? Net der schon wieder. Halt. Der. Der. Is er da oder is er net da? Ah, is er da. Hallo? Ja, der. Aha, aber der. Is er da? Bin da. Gut. Bist du auch topfit wie ich, oder? Topfit? Hast du jetzt schon was gegessen? Alle? Roggenbrot. Alle? Ja. Der war Wahnsinn, kannst du ihm ausrichten. Ja, war gut, ja. Einen guten Roggenbrot gegessen. Der war schon gut, ja. Hey, wie hast du auch was gegessen? Läuft jetzt der YouTube-Stream oder laggt das recht umeinander? Ich hab ihn noch nicht angeschaut, ich hab nur gesehen, dass die Benachrichtigung hab ich gekriegt. Ja, weil der Michi hat gesagt, dass es laggt. Was? Michi hat gesagt, dass ich auf YouTube laggt. Andi, schau mal, ob's laggt auf YouTube Stream. Und auf Twitch läuft's gut, hat er gemeint. Kommt's da den, läuft net recht. Ding auch nicht mehr so nah, weil ich mit dem Andi grad red. Was mit ihm? Der kommt seiner Funktion als Mod auch nicht mehr so nah. Nein, nein, überhaupt nicht. Aber wenn sie auf YouTube Haxen und Rippel geholt, Stream läuft gut. Stream läuft gut. Ja, das war wahrscheinlich bei mir wegen dem Internet. Kennst du di a wenig aus auf der Map, oder was? Ja, ich hab noch ein paar Fragezeichen auf der Map. Okay. Dann gehen wir da her. Die Die Ripperl waren der Wahnsinn, die hat's gestern gegeben. Rindsripperl. Vom Rind. Nein, heut hat's keine Ripperl gegeben. Ja, die hat er immer ein wenig versteckt. Kommen einige, sag ich dir. Hier, da her. Na, Scheiße. Bist du? Bin da, ja. Jetzt hauen wir die Fassel mitenanner zusammen. Was ist denn jetzt los? War der Andi. Der Buse ist auch da. Grüß Gott. Aber der. Hallo. Wie schaut's aus? Sau gut, Alter. Waren auch noch Fassel, gell? Fassel an der Wand, wenn man passt. Das war's aber, glaub ich. Jetzt müssen wir schauen, wo die haben. Zwei Trampos hab ich. Zwei Trampos? Wo ist denn die her? Oh, da haben schon. Oder gehen wir so, oder? Ja, freilich. Die. Da. Ah, da oben, oder? Ich seh's schon. Da hab ich die Augen gelassen, weil ich seh überhaupt nichts. Das ist ein Bot, glaub ich. Ah, da ist auch noch einer. Sag einmal. Was treibt denn der? Du überhaupt? Ja, einen hab ich. Du bist da unten, okay. Erst mal. Das ist ein Wahnsinn. Und ja, Minis. Ja. Die hab ich geschossen. Drei. Waren jetzt da Gegner, oder? Ja, ich hab jetzt zwei geholt, ich weiß nicht, was du da hast. Keine Ahnung. Aber das waren natürlich auch nur Bots, wie man so sagt. Oh, rechts sind noch ein Haufen Kisten, gell, in den Häusern. Ja, ja. Kannst du mitnehmen, die Minis? Ja. Ich hab schon sechs. Wer schießt da? Das war ich, aus Versehen. Medipack, muss ich mitnehmen. Ich hab nur so eine graue Börst. Ja, ja, Sturmgewehr hab ich schon liegen lassen irgendwo. Echt, oder? Da waren auch schon, oder? Ah, was ist das? Da hab ich so eine komische blaue Kiste aufgemacht. Ja, da ist normal was Episches drin. Ja, nein, ist das ja nicht. Shotgun, Shotgun war da. Wir haben ja eh noch so. Alles gut. Magst du die lilane Shotgun, weil ich die eh nicht. Da ich schon immer. Da treffen tu ich auch nix, von dem abgesehen. Also, ein paar Stunden. Da noch Minis, wenn du noch magst. Live, hammer's? Nein, weiß ich net. Schwierig. Ja, mal Scope an. Baust die? Ja, muss ich schauen, wo das is. Wer ja bauen. Braucht man en Haufen Holz, oder? 150? Ja, brauchst du ein blaues Sturmgewehr. Ah, das is da hinten irgendwo. 150 brauchst du jeweils, wenn du blaues hast. Ich wer mir schon eins bauen. Irgendwo da is das, oder? Barbuse? Da is noch Kisten. Was aber jeder. Da noch is da. Du passt, Level 13 hab ich erreicht. Da is bei mir die Umbaustation. Oh, da schießt jemand. Berg runter. Moment, ich hab jetzt keine Zeit. Das is ein normaler Bot, die kommen nimmer von dem Berg runter. Wirklich? Ja, irgendwie schon. Ich hab jetzt ein Scope an, wart. Hat der getroffen, oder was? Nein. Wo is der? Markier mal. Das war ein Bot, glaub ich. Also wurscht, den holen wir uns. Oder da oben irgendwo. Also ganz oben. Ah, da hinten. Ah, weiter links. Da is er. Oh, und kannst du zuschauen bei Busi, oder was? Meins schaut zu. Geht das? Ich hab schon einen. Meins halten einwandfrei, ja. Schön. Ja, das is eine blaue. Ah, das war noch einer, gell? Was is denn jetzt da runtergefallen? Ja, nix Gescheites. Schon wieder ein wenig Alleingang, was du da grad machst. Ja, du hast das gesehen. Ich geh halt gleich drauf, ne? Ich geh halt gleich drauf. Nomad. Kisten. Oh, kommt der Ludi. Oh nein, das is der Sturm. Was is denn da? Scheißhäuser. Flasch. Flasch. Oh ja, Flasch. Oder Flasch is dieser Lastwagen, das kann ich ja sagen. Helikopter. Da war ein Heli, da war ein Heli. Aha. Is schon ein rechter Fan. Da einfach die Bots, gell, pass auf. Da stehen ein Sechsers. Holen wir uns die, oder? Da drin. Wart. Einen muss man aber überleben lassen, dass wir die Kisten aufmachen können, gell? Das muss doch klar sein. Da is eh nur Scheiß drin. Ach so. Alter! Der war aber schon getroffen, ja. Von wem? Alter, mit 70er Headshot fallen die auch nicht um. Wo is denn die Kisten? Unten, Keller. Biggie? Wo is meine Pfeife? Fliegen wir jetzt mit Heli oder wie läuft das? Warte mal, ich tät gern die Kisten noch holen, ich weiß nicht, was du hast. Da unten werden auch noch alle sein, gell? Geh mit da. Oh. Scar liegt noch unten. Scar! Ich hab ein Scar. Unten liegt der Scar. Unten im Keller. Alter, hilf mir! Wirf ihn weg! Wirf ihn weg! Wirf ihn halt weg! Nicht zusammenschießen! Sag einmal! Kruzifix. Nicht. Dann können wir die Kisten nicht aufmachen. Was? Na. So, Kisten? Ja, da die große Kisten, deswegen hab ich ihn ja runnergetragen. Aber oben han noch Leit, oder? Ja, jetzt glaub ich, haben wir's, oder? Doch, da is noch einer, oder? So, und den tragst du jetzt runner und dann. Der macht da noch die Kisten, aber da is irgendwie kein Scheißhaus mehr, oder? Haben wir für eine Zone? Ah ja, wir nehmen einen Flieger, gell? Nimm mal einen Heli. Scheißhaus is schon links vorne am Berg unten, glaub ich. Da irgendwo, gell? Ah ja, gut, da haben wir jetzt keine Zeit. Ja, wir haben eh einen guten Loot. Fliegen wir oder was? Ja. Okay. Wir müssen auf alle Fälle fliegen, weil jetzt wird's knapp. Ja. Übernehm ich Steuer, oder? Ja, kannst du das? Zone kommt. War cool, wenn's fliegst in Zone. Boosten, booste. Kann man da rein dran? Ui. Nix tauschen. Nein, nein. Ludi. Fliegt da ja zum Ludi. Holen wir uns einen Ludi. Eine Fähre. Kannst du mal boosten auch, gell? Ja, genau. Ja, wart mal ein wenig schneller. Haben wir Eile, oder eigentlich? Eigentlich haben wir immer Eile. Ja, wir rushen eigentlich grad noch durch. Ja, eigentlich schon. Campen war besser, ne? Aber wir haben ja angeschossen, gell? Merkst du das? Von wem? Ich merk gar nichts. Da unten. Was? Merkst du das? Achso, das ist der Ludi. Ja, den holen wir uns jetzt. Okay, wir fliegen mal runter zu. Ja. Jetzt kommt der Ludi. Der Ludi ist doch da. Ah, ich mein, der Heli. Oder? Ja, meinst du, das runterfallen? Nein. Haben schon. Oh, Granatwerfer. Was tust du? Ja, der Heli war runtergefallen fast. Da waren noch Minis. Oder hast du schon? Ja, wie ein geiler Loot. Ja, liegen unten. Alter, müsst's aber schon bringen. Hast du Granatwerferschuss? Geh wieder auf. Ich weiß nicht, ich muss wieder auf. Keine Ahnung. Ja, Trampo hab ich jetzt, ja. Ich hab auch noch zwei Trampos, gell? In der Hektik werde ich sowieso nicht aufbauen können. Da haben wir uns Ja, eins Polster, aber nein, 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 bist du wahnsinnig. Kann man da raufgehen in den Leuchtturm? Ja, aber da gehen wir jetzt nicht rauf. Da nochmal Minis. Nein, ich hab jetzt schon. Jetzt sechs. Jetzt geht er da rauf. Warum geht er da rauf? Weil er da noch nie oben war. Ach, verlootet. Vorher auch nicht oben. Ja, ich weiß es auch nicht. Wo? Rechts unten. Ja, gehen wir, auf geht's. Ja. Wo ist denn der Heli eigentlich? Ja, ich glaube, ich sag da, oder? Möchtest du mitfliegen? Du gehst zu Fuß, oder? Ja, ich komm gleich, wart. Ja. Ey, jetzt bin ich da oben. so ein Auto auf dem Boden. Haben sie nicht auf drei gebracht, geht das? Ja. Muss ein Auto fahren. Also jetzt sin noch acht Leit, gell? Kann ma jetzt mal gewinnen, da ich sagen. Seh nur ich kann. Ja, jetzt kommt eh schon wieder die Sonne. Sollen wir uns da mal eine fette Base bauen? Nein, weil die Sonne jetzt. Ah ja, gut, jetzt warten wir sogar drin. Das nicht, ehrlich gesagt. Ich halt gar nicht mehr so. Hast du Granatwerferschuss? Hast du Granatwerferschuss? Ja, wart. Raketenwerfer, mein ich. Nein, hab ich nicht. Echt nicht? Das gibt's nicht. Werden wir da nicht ewig bleiben, gell? Ja, jetzt schießen sie schon. Wo? Da kommen sie von links unten. Links unten. Da. Da, ich hab markiert, da unten läuft er. Pass auf, weil der snipert. Sag ich doch. Ein Hund. Oh, Hit. Fette Hit. Ah, die haben schon close. Ah ja, lass den noch Er macht auch Auge. Ja, ja, der möchte unbedingt snipern. Jetzt läuft er. Schon wieder. Dahinter ist Sniper, ja. Der Bot, oder? Sag. Das ist kein Bot. Ja. Dahinter ist Sniper, gell? Pass auf. Ja. Ey, ich triff überhaupt nix. Wo sind wir? Gibt's ja nicht. Ja, genau. Oh, fette Hits. Fette Hits. Ja. Schade, dass von hinten keiner kommt, gell? Nicht, dass Ja, ja, jetzt gehen sie. Schau hin. Kommen sie vor. Auch bei Westen, gell? Alter, schau hin, die gehen. Und wo gehen die hin? Ja, schau hin. Ohne Snipe. Nein, nein. Ich muss jetzt ein wenig mit der Muni ein wenig schauen. Ja, mit der Muni ein wenig haushalten, das ist klar. Was treiben die für einen Sport? Ja, jetzt möchte er wieder snipern. Ganz klar. Wieder. Da hinten auch, gell, bei W. Oh. Okay. Ja, alle im Auge. Ich hab alle im Auge. Ah, Sniper da schon wieder. Ja, aber die anderen gehen wieder weiter. Ist klar, weil sie nicht in der Zone waren. Ich glaub, dass sie Ich glaub, dass die fighten. Nach links gegangen. So, Zonenglück. Oh, die sind da im Haus, oder? Ja, ja, ja. Ja, die müssen wir jetzt hin zu denen. Oh! Meine Herren, du weißt doch, dass die da haben. Ich hab ein Heal. Muss ich auch mal aufbrauchen. Ich hab mein Medipack, wenn's ist. Ich hab nur drei Medipacks. Aber jetzt nachladen, gell? Das darf ja mal Ding. Geht dann. Boah, das war wieder ein Ghost Hit. Du musst doch mal. Oh, da ist einer da. Also, dass man überhaupt nichts trifft da, das komische. Da war auch einer irgendwo. Da müssen wir dann los. Siehst du die, oder was? Ja, ich Ja, die fangen ab, die fangen ab, die kommen. Oben am Dach. Ah, die fliegen mit Trampo. Da ist er. Ja, wir für auch Trampo, gell? Oh, weiß, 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 einer down. Alter. Alter, was war das? Schießt du da mit dem Teil? Ah. Gegner ist da. Healen, wichtig. Bin Heal. Du hast doch so einen Raketenwerfer in der Reise. Ja, aber ich hab jetzt gerade einen Laser in der Luft. Die gehen weiter. Du willst Bomben haben, gell? Warte mal, warte mal. Ich nehm mal für Trampo, gell? Hab ich aufgebaut, ja? Der? Wo ist er? Ja. Spiel rein, spiel rein. Wo bist denn du? Ei. Ja, helf mir halt einmal, wo bist denn du? Ich bin mit dem Trampo vorgeflogen. Nein, ich nicht, ich hab keine Zeit gehabt. Warte, ich komm nochmal zurück, ich hab noch eins. Ich hab selber eins, ich hau ab. Hau die wieder ab. Ich hab einen Kill. Da rechts sind auch. Bist du das? Ah, okay. Bist das du jetzt? Ah, geil. Ja, ja, ich bin bei dir. Ich häng fest. Muss healen. Ja, einige. Muss mich healen. Ich heal mich schnell. Is alles easy, is alles easy. Ja, ich muss mich auch healen. Kommt Ding, Zone gleich wieder, gell? Ja, ja. Das schaff ich nicht, oder? Schaffst schon. Die fighten, die fighten, die fighten, alles easy. Das sind zwei Einzelne, oder? Rechts steht einer, links ist einer. Fliegst du, oder was? Ja, aus Versehen, aber bei dir hier. Rechts steht er. Muss, Alter. Ah, da rechts ist er. Überfordert. Bin anders weg. Ich bin nur. Nein, jetzt! Ja, ich wollt bauen. Bist du in der Zone? Bist du in der Zone? Komm runter. Bau da her, bau da her, bau da her. Bau mehr, ja. Müssen da ein wenig vierer gehen, weil sonst haben wir nicht. Da, glaub ich, haben wir drin, ja. Bitte, start jetzt! Ja, wenn wir nicht in der Zone sind, überleben wir's nicht. Hinten hängt sein Urgroßvater. Die schießen nicht auf uns. Hast du was zum Healen? Nein, nicht viel. Rechts ist einer im Busch drin. Wo? 115. 115. Wieder, oh, schon. Schieß einmal, ha? Wie war's denn? Ey, ich sperr mich ein grad selber. In der Zone auch noch. Boah, den. Headshot! Ja. Sind alle weg, sind alle weg. Ich bin halt weak ohne Ende. Rechts hinten steht er, siehst du? Da, schieß einmal da rein, da. Hab ich grad. Wo steht er? Ah, da. Alle weiß, sind alle weiß. Gut. Ja, ich schon auch. Und jetzt baut er wieder nicht. Ich bin überfordert, ich sag, das geht mir gar nicht aus. Wo steht er unten? Siehst du? Ja, ich hab ihn schon gesehen. Ah. Wo ist der andere? Hab ich nichts mehr zum Bauen. Ja, leck mich am Arsch. Der fällt runter. An die Luft, oder wie weit? Ach, da vorne. Ich hab nichts mehr zum Bauen, das ist mein Scheißdreck. Ah, bitte nicht abpacken, nur vorher. Ist es grad noch der? Nein, es sind noch mehr. Zwei. Wenn ich was zum Bauen hätte. Okay, da kann ich mich schützen. Oh, down! Einer ist, oh, die müssen wir sehen. Über mir, über mir! Den musst du holen, den musst du holen, da oben ist er. Wo? Über da oben, wo ich markiert hab. Da ist sein Loot. Ich bau nur, dann, was nicht auf? Baut sie nicht ein. Baut sie nicht ein. Ah. Ja, das war mein Fehler, ich hab nichts mehr zum Bauen gehabt. Ich hab aber abgebaut ohne Ende, muss man auch sagen. An die Luft oder was? Über was denn? Ja. Versteh ich nicht. Der hat mich auch wegen das Negative beeinflusst. Weil du total überfordert warst, oder? Ja, ich mach jetzt einen Break. Geht später auch noch was, oder? Ja, warte, wo ich rausgehe. Alles klar, also bis später vielleicht. Bis später, der Ring. Der Ring. Ciao. Da musst du rausgehen. Wo jetzt genau ein Spiel da, oder was? Oh, ein Spiel haben wir da. Zweiter. War schon mehr gegangen. Hat bei mir jetzt auch mich runtergehauen. Geht jetzt die aus? Ah, jetzt. Jetzt bin ich schon wieder. Ah, da. Dauen mer mal aa do, oder? Un kannst an Benjo einladen. Ja, jetzt machen mer schnell en Duo-Sieg. Ach, gut, dass ich frei hab nächste Woch. Echt, oder? Fies. Ah, ja, 3 Tag, die halt ich aa noch aus. Hammer jetzt, wir kriegst Einladungen ohne Ende. Was? Von wem hab ich? Mir schickt er bloß eine, ich hab ihm gesagt. Bin bei mir jetzt wieder fertig, anderweise wieder offline. Armer Kerl. Where are we going? Du suchst aus, is klar, ne? Kann ma net entscheiden. Echt net? Retail. Immer ganz was anderes. Jetzt hab ich halt aa auf Grotte oben. Hinter, oder? Yes. Schau, ob ich das schaff. Ja, kommen auf jeden Fall noch. Ja, kommen einige, Alter. Echt, oder? Also mindestens drei Teams, sag ich. Ich schau net. Direkt hinter dir. Ich schau net, ich bin Erster. Loot dabei. Was losgeht. Na, muss ich fast, ja gut. Jetzt kommt, gib mir Loot-Glück. Ja. Das sind meine Kills. Okay. Ja, bei mir is keiner irgendwie. Wo noch Pump? Hab ich. Wirklich noch nicht so. Schau mal. Hoho. Is das du, oder was? Wohl. Aber dann? Komm. Alter, da geht's anders ab. Ja, ich seh's schon. Ah, das war ein Ghost. Oh, dreimal getroffen, fett. Oh, ich hab keinen Gun. Ich hab das nicht mehr. Oh shit. Mir sind ohne Ende Leut. Ja, der Pump. Ah, ich hab auch nicht. Scheiße. Da is er rum. Kommt nochmal einer, gell? Der is blau! Ja, da darfst nicht so reingehen. Da darfst nicht so reingehen. Nein. Ah, scheiße, jetzt bin ich beim Ben eingestiegen. So angerufen. Nice. Ja. Was geht? Was geht denn bei dir? Hast du angerufen, oder was? Ja, ich konnt net beitreten bei dir. Ja, is ja klar. Hab ich ja net erlaubt. Hä? Ich hab auf privat. Hä, weil da is Beitreten gestanden. Jawohl. Bei mir is da Beitreten gestanden. Ja, das geht aber net. Du hast da immer beitreten, ne? Ohne irgendwas. Warum hast du jetzt angerufen? Ich tret immer bei. Erst mir einladen. Das darfst net, das darfst net. Das is lächerlich von deiner Seite. Lol. Ich bin. Ich stream für dich, gell? Pass auf, was du sagst. Ich weiß schon, ich hab schon gesehen auf YouTube. Servus. Servus. Ich nemm en No-Skin. Echt, oder? Alle, Alter, ich bin's. Du bist sowieso ein No-Skin. Das weiß aber jeder. Dann schenk mir en Skin. Null, Alter. Niemals schenk ich dir en Skin. Schenk mal du en Skin. Null, weil du so viel hast. Ich hab keine V-Bucks. Ja, musst du mal sparen. Kauf mir so eine PSN-Karte. Ich krieg von meinem Bruder wahrscheinlich eine geschenkt. Dann kaufst du so einen dämlichen Skin, oder was? Falle. Eigentlich an Skins net wichtig, gell? Na, überhaupt net. Es gibt viel wichtigere Sachen, was du mit dem Geld tun kannst. Kannst mir mal Eis kaufen zum Beispiel. Wieso hast du dann so viel Skins gekauft eigentlich? Ja, weil ich mal blöd war. Gib mir die Grotto. Ja, gib mir die Grotto. Muss ich wieder hin und her laufen, wenn wir Lama sehen. Ein Riesenthema. Du, du, du. Kommen einige so wieder. Lama, erster gesehen. Noch mehr Lama, zweiter gesehen. Echt? Ja, voll. Die hol ich mir später. Sag aber nicht, wo. Null, du hast. Hä, wo? Was null? Springst du ins Wasser, ne? Null. Mach meinen Move. Immer denselben Move. Da den Kopf anhauen. Ja. Alter, ja, er lasert mich in der Luft. Ich muss auch rein. Wo ist Babuse? Bin da. Okay. Ja, kannst du Gewehr haben. Nein, nein, ich hab schon eine graue MP und ein blaues. Ja, nimm das. Ja, ja. Ah, nice. Ich geh auch in Telefonzelle rein, die Wichser. Zeit wird's. Hast du die Kisten hinten schon geholt, oder was, Babus? Welche? Die da hinten. Ja, die hab ich schon geholt. Nice. Hör auf! Null, ja, ja. Die anderen lass ich euch, weil ich die nicht aufmachen kann. Jetzt klau ich den Loot. Du lässt mir gar nichts. Ja, Alter, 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 Alter. Alter, wenn man Bus, wer schießt da? Also, Action, Action ein wenig. Nice. Was gibt's da? Brauchst du den Biggie Mais? Ja, logisch. Nimmst du aber trotzdem, gell? Gut, sie fix geht weg. Was ist los? Ja, Mann, ich hab mich gesehen. Sin die da, oder was? Ja, was mach ich jetzt? Fliege mit dem scheiß Sprung. Ich will halt nicht. Er trifft mich hart. Sin noch andere auch da oder haben wir nur wir? Du hast gesagt, da gingen einige mit. Ja, da ist jemand. Bei mir! Nein, das ist der Babuse. Null, da ist keiner. Holen wir uns den Dicken auf jetzt. Da. Ich brauch der hupst eigentlich nur da unten. Hey, gar keiner. Das buggt. Oh doch, da haben welche. Alter. Wo? Ja, hörst du Schießen nicht? Oh, ja, gar nicht. Nein, hör nicht. Da hinten. Tu mir die Minis her. Ja, war Minis. Nein. Ja, wenn schon welche hingelegt. Ich seh keinen. Ah ja, oben draußen sind die. Jeder war das, glaub. Der war da vier Pump-Schuss. Er trifft mich schon wieder. Jetzt gehen wir rein, auf geht's. Wo ist denn der Brutus? Der ist irgendwo in der Mitte. Hallo? Schießt der auf dich, oder was? Geil. Ja. Bin schon da, bin schon da. Ich bin grad im Stream beim Mais dabei. Was ist los? Da ist er vorne, da ist er vorne, ja, ich hab angerufen. Ja, lasert mich von hinten. Alter, wo ist der? Brutus ist hie. Nice. Brutus ist hie. Nimm Minigun mit. Er nimmt die. Was? Geh mit zum Ding, zum Einkaufs. Alter, jetzt trifft mich schon wieder so ein. Wie ist das stressig da? Ich mach auf, ich mach auf. Oben liegt noch ein Medipack, wenn's ist, da oben. Hey, geh nicht so her da. Geh nicht so her, ich sag's dir. Mach ich gar nicht. Oh, oh, oh. Nice. Heavy Pump. Kann ich mitnehmen? Ja. Da ist noch Biggie. Warte, kann ich mitnehmen. Ja, lass mal was liegen. Ja, da liegt eigentlich alles da eigentlich. Ja, wo liegt ein Blue Stuff? Blue Stuff möchte ich. Wo? Hab ich, hab ich, hab ich. Da geh her. Achso. Na, lass. Gib mir mal ein Biggie, gib mir mal ein Biggie, Alter. Minischuss. Hey, da war doch noch ein Heavy irgendwo, das hast du mitgenommen, oder? Logisch. Minischuss hab ich abgelegt, 36. Achso, da, warte. Ah, 18 Schuss. Wieder. Kommt noch einer? Kommt noch einer? Jetzt? Ja. Ich muss warten, bis er kommt. Ich muss warten, bis er kommt. Warum? Der wird Bus machen, weil ich keinen Schuss hab. Ja, da, da ist er. Ja, okay, ich kann den Schuss geben, ich hab 600, Alter. Haben. Verhören, verhören! Brauchst du Schuss, Babuse? Ich hol mir mal da, warte. Nein, ich hab auch 600, Alter. Schau her. Alter, war das ein Ich hab's da hergelegt. Da sind auch noch Kisten, ja, dann können wir, ja, holen wir schon. Ich hab ihn verhört, gell, wo ist? Ach, seine zwei Teammates kommen, gell? Pass auf. Die kommen. Okay. Wo? Da. Oh, einen hab ich. Der zweite, das ist ein Noob. Haben. Nice of you. Ja, was ist denn? Ah, ich bin ja nicht mehr verwandelt. Scheiße, ich bin blöd. Ich muss fliegen. Wohin? Ja, Zone kommt. Ich hab ein Jump Pad. Brauchen wir nicht. Ja, ich geh mit Sprungpolster. Ey, warum macht's er net aa die Kisten? Ah, da is nochmal Heavy Snipe. Ich hab jetzt so einen Stress. Ja. Aber anders. Na, sauber. Da ist die Zone. Aber mir geht's schnell, da rein, gell? Wart's net. Aha. Komm schon. Wie schnell wird Zone? Glaubt keiner, gell? 126, schön. Nice. Schön von deiner Seite. Oh, die meinen es ernst. Wo han die? Wo meinen sie ernst? Retail drin. Ah, Retail, ja, wir haben ganz woanders, fei. Bin den nicht hoch. Ja, hilft aber net, ich brauch ein Lagerfeuer. Ist die. Da ist ein grüner Fisch. Da kommt man nice. Bin schon voll, bin schon voll. So. Warte, ich kann mitnehmen, ich hab noch einen Platz frei. Easy, Leute, easy. Alles easy. Wo sind jetzt die Pisser? Ja, weg da. Da ist noch ein Fisch. Ja, von in Retail waren die drin. Echt, oder? Die scheint nicht schlecht. Retail, sagst du. Da ist ein Ludi drin, oder? Da musst du den Ludi holen, oder was? Na, gehen wir rein, oder? Scheiß drauf. Ja, ah, da eins. Vor uns, direkt vor uns. Okay, wann ist sie? Wie das? Geh über rechts. Ah, die haben hier. Hä? Ja. Alter, wurde vom Sturm erfasst. Ist da grad gestanden. Wie haben die gestorben? Müsste da einer da sein, oder? Rocket Launcher. Ja, ich kann ihn nimmer mitnehmen, ich hab schon Minigun. Nimm du mit. Ja, auch schon mal. Den hab ich. Ja, ich hab doch die geile, eine gelang da. Ja, okay. Nimm einen Granatwerfer mit. Oh, ich hab zwei Schuss. Ich hab einen Schuss. Ich hab zwei. Ah, was? Einen Schuss. Ja, was treibst du für einen Sport? Ja, ich hab noch drei. Kruzifix. Nice. Ja, der Ludi ist jetzt nicht ablenken. Jetzt, oder? Minigun-Schuss, haben wir da noch wieder was? Hast du mir noch nicht gegeben, Ben? 200? Ja, ich hab. Danke, ja. Nice. Hab ich auch noch. Nice. 1000 hab ich. Geil. Gingen aber sauschnell weg bei der Minigun. Ja, das schon, ja. Gut, das Minigun ist halt aber saustark. Gehen wir da rein, oder? Lazy. Lazy. Da unten im Wasser. Wo? Markier. Da ist. Was? Haben fett getroffen. Das Vieh. Ja, okay, jetzt hätte ich ihn auch geholt, aber. Ja, ja. Aber den Loot werden wir nicht mehr kriegen, ja. Schwimmt anders davon. Nein. Was hat er denn? Ja, Scar, Alter. So, ja, ich geh, ich hab einen Fisch. Kannst du schon hin, wenn du das machst. Es schwimmt halt immer weiter rein, gell? Ach nein, ich hab eh eine goldene AK, ich brauch kein Scar. Na schön. Ja, dann. Gehen wir rein, all in, oder was? Alle all in. Zeigt der schon wieder? dazu. Hast keinen Bock zum Zusammenmachen. Hat noch mehr Rocket Muni. Boom! 126. Gegenüber mit dem Schiff. Doch. Wo ist der? Da hinten. 126, nice. Schießt seine. Fliegen wir hin. No. Ja, wir gehen all in. Wie geht's hier? Ich bin auch schon da. Das sind Bots. Hinten kommt auch noch einer. Na warte, ich hol den, ich hol den, den schnell. Hab einen. Einer down. Nice. Ich hab auch den anderen, gell? Sind sie hier, oder was? Ja, da ist noch einer, aber er streift sich ein wenig, aber nicht mehr lang. Er ist weiß. Ist hin. Oh Mann. Oh, jetzt hab ich ihn umsonst weggeschossen. Wer macht das? Hat Rocket Muni etwa? Ja, mit Sicherheit. Da ist noch ein Heavy Sniper. Oh, da ist ein Dings, Fisch. Fischi. Scheiß auf Minis. Sechs. Da warten Minis, gell, ganz schön viel. Ich hab sechs. Falls der bei mir nimmer kann. Okay, geht weiter. Okay, fünf wären's noch. Easy win. Liegt auch noch Loot. Ja. Vorher auch noch easy win ausgeschaut. Habt's vorher keinen geholt? Zweiter. Habt's halt schon einen geholt? Nein, ich noch nicht gespielt hab. Ist wieder Shiva, was? Wo in der Hauptstadt? Wo warst du? Zu Burghausen, in der Hauptstadt. Da ist was gebaut, da ist ein Heli. Schau ich mal, ob da was los ist. Ja, da! Nice! Wo? Warte. Eine da mit Rocket. Die fliegen, die fliegen, die fliegen. Einen getroffen, fett gelasert. Nochmal einen gelasert. Das ist durch. Ich brauch Hilfe. Ja, haben wir doch. Die machen ein Auge, aber auf andere Weise. Unten haben's. Ah, okay, ja. Wo ist der? Ja, oben. Alter! Ja, das schafft er nicht. Die sind gut. Ja, die sind gut, so gut können die gar nicht sein. Oh, einer weiß. Fette Laser. Voll oben. Ja, scheiße. Ja. Wird nix. Hat sie schon alle hier, oder was? Ja, pass auf, pass auf! Wieso hat sie so schnell hingekriegt? Ja, weil der andere richtig gelasert hat. Okay. Naja, die waren schon gut. Die muss man schon. Gehen wir Lobby, oder? Warum? Warum, frag ich dich. Haben die jetzt den Sieg geholt oder was? Nein. Ja, freilich. So. Sag mal, was kriegst du eigentlich mit? Du weißt auch, dass das am Bier Leberkasse immer gute Brotzeit ist, gell? Das weißt du. Warst du halt beim Biken oder was? Mhm. Und war's recht ebbs? Schon. Kannst du jetzt einen Wheelie? Ja, ich kann den schon lang. Null, Alter! Doch. Wo kannst denn du den? Hab ich noch nie gesehen. Kannst du einen? Ja, ich. Ich fahr nicht auf ein Bike-Training. Alter, ich hab den dummsten No-Skin, was man jemals haben kann, Alter. Schaut so scheiße aus. Servus, Colin. Oder Colli. Oder? Der Colli. Was? Slurpee Swans oder was? Slurpee, ganz klar. Slurpee Schwanz, oder? Slurpee Schwanz. Ja, jetzt müssen wir einen Sieg holen, das muss klar sein. Das muss irgendwie an jeden klar sein. Wenn sie keinen Sieg holen, dann weiß ich auch nix. Dann weiß ich's auch nimmer. Weiß ich's auch nimmer. Ja, da ist einiges los. Slurpee Schwanz. Slurpee Schwanz. Ihr bleibt wieder hier vorne bei den anderen, ist klar. Hey, wo fliegt ihr hin? Ah, ich komm, weil ich Sprungpolster hab. Nice of you. Anders nice of you. Easy, bin schon da. Echt, oder? Ich fall runter. Au, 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 au. Gib da einer. Der hat nix. Der wird hart rasiert. Ist der. Der gibt mir sein Ding, sein Biggie. Nice. Man hätte verhören sollen. Auf alle Fälle. Ja, verhören der nur Noobs. Ja, stimmt auch wieder. Oh, bei mir läuft einer. Keine Zeit. Da kommt noch einer. Nice. Habt ihr alle was? Ja, ich glaub schon. Na, der letzte ist auch noch, glaub ich. Den hab ich gefinisht. Nein, immer so nicht so genau. So, ja gut. Mal schnell die Kisten. Oh, bei mir. Scribble halt noch. Der ist drin. Der ist da drin, der Bursch. Treibt er dann? Also gehen wir, oder was? Ja, oben schon. War Noob. Die Scheißdinger kriegen nur 10, ne? Besser als nix. Morgen Schule oder was, Ben? Mhm. Scheiße, ja. Ach, Gott sei Dank. Gott sei Dank, oder? Lol. Gott sei Dank wieder Schule. Oh! Achso. Was ist? Nix. Stress, oder was? Ja, ich muss mal das Garn bauen, das hilft nix. Wie weit haben wir? Oh, das darf man überhaupt nicht, da. Schau mal, vielleicht liegt da einer umeinander noch. Okay. Easy. Das ist wieder easy Win. Oder? Ich glaub nicht. Wir haben nicht den Loot noch. Da spawnen die an sich nur Noobs, das ist klar. Echt, oder? Ich brauch Meds, ich hab nix mehr. Ich hab auch nicht viel. Okay, Ich mach aber trotzdem en Noob-Move und bau mir was. Was baust dann? Scar. Ja, hab ich ja. Wann klappt's? Wann klappt's, ja? Granaten hat keiner mehr gesehen, oder? Oh, jetzt lauf ich da zufällig ei, wo ein Medikit drin ist. Bau, gell? Warum? Nice. Was ist los? Minis. Hab ich. Alter, wo bist denn du schon wieder? Ja, ich brauch Mats, ich muss da was machen. Schon wieder fort, oder? Alter, da hat jemand grad mit dem Boot irgendwo geschossen. Im Boot, oder was? Ja, von der Richtung da hinten. Ach so, das war der Wahuse. Echt, oder? Frag ich mich, warum macht der sowas? Bootfahren ist halt laut. Bootfahren ist laut. Das ist klar. Jetzt muss ich auch zu euch mit dem Boot. Das hilft nix. Hä? Alter, wer hat da auf mich geschossen? Doch, der anders Panik, der Bub. Alter, wieso schieß ich jetzt? Ja, was ist jetzt? Wie haben wir die Kisten da? Bro, so. Zone haben wir auch gut. Alter. Was ist? Das Boot so komische Geräusche macht. Leni. Was ist? Ja, musst du wieder ins Bett müssen, oder? Null. Wie null? Was null? Was null? 7. Na. 8. Na, um halb 9. War schon lang. Wo war da unten Schäfer, meinst? Haben da noch Bots? Dann hol ich mir die Heavys runter. Na, hol die holst du für uns. Bisschen weit weg. Für Zone Arena. Okay, wo sind die Gegner? Schaut's mit Trampos aus? Haben wir nicht, oder? Also, na. Ich nicht. Ja, nicht. Wo ist ein Schwert? Ist das draußen oder was? Dass die Kisten aa koaner aufmacht do auf de Bruck. Do is aner verreckt. Do is aner verreckt. Das kann ma mal so sagen. Nimmt der die Kiste mit, der Bambuse? Ich wollt's grad holen. Alter, die hat 999 Holz. Ja, klar. Ich hab 465. Lächerlich, von deiner Seite. Muss ma aa mal sagen. Von Metall hab ich halt aa viel, aber. Was is denn bei dir viel? Jetzt sag's. Was? Keine Ahnung. Du hast keine Ahnung. 500. 500 hast. Na, was viel is. Ja, und wie viel hast? Ich, vom Metall. Ja. 350. Ja, jetzt komm ich doch net auf, ey. Das is net der Dewwel. Ich geh in mei Haus, ich geh in mei Haus. Geht so mit? Ich komm schon mit. Drei Kisten. Drei Kisten-Spot. Auf alle Fälle. Medipack kann ich net mitnehmen. Ich hab en Biggie. Kann ich mitnehmen, weil ich schon eins hab. Da is einer drin. Okay. Hä? Der campt da drin. Das war ich. So. Oh nein, die haben schon da. Oh, leck. Da kommt noch einer. Wart, ich hol den da hinten. Wenn ich schaff. Über mir ist einer. Alter! Ja, alles gleich. Alter, einen hab ich. Ah nein, jetzt lasert die mit der. Einen hab ich. Aber der andere ist bei mir. Sind die? Bei mir! Alter, wo schießt der Pisser? Im Boot oder was? Hinter dir, Mais. Ach, nee. Alter. Mit was schießt denn der immer da? Im Boot? Im Boot? Mit dem Boot oder was? So ein lächerlicher Typ. Die wären sau schlecht. Mir da. Blatt. Die haben noch einen Bot, oder? Safe Call, ja. Sag mal, wer hat am längsten überlebt da, oder was? Kannst du das? Kannst du das? Ich? Ja, das hab ich schon mal mitgemacht. No. Hab ich am längsten überlebt, glaub ich. Doch, da hab wirklich ich am längsten überlebt. Was hast du? Da hab ich mal am längsten überlebt. Was glaubst du? Haben wir das gespielt. Doch. Machen wir's die nächste Runde. Mir wurscht. Babuse? Hast du Bock? Mir is auch wurscht. Is er noch da? Alter, Buse? Was? Bus. Gut. Ein Bus? Macht mal, wer am längsten überlebt. Ja, von mir aus. Okay. Absolut mein Spot. Oh. Ich weiß, wo mein Spot. Fliegst du hin? Der Bus, gehst du mit, oder was? Das darfst nicht wissen. Seh ich aber. Nein, nicht mit, Alter. Geht der Buse mit? Ja, ich glaub schon. No. Ja, er fliegt weiter, er fliegt weiter. Ja, wenn der Buse mitgegangen wär, dann hätt ich auch noch. Weil wenn da kann gar keiner mitgehen. Also wenn da Wir treffen uns dann zum Schluss und holen den Win, gell? Das muss ja jedem klar sein. Oh, bester Ludwig. Busi, möchtest du da hier, oder was? Hat's jetzt haben wir zwei. Möchtest du da hier, oder was? Null. Gehst du hier auf die Insel? Null. Ich darf's nicht wissen. Dann geh ich da hin. Da wär ein Heli. Oder da han zwei, ich glaub's nicht. Stimmt, ich seh's, ich seh's, da fliegen zwei hinter auf die Insel, ich seh da. Nein, der bleibt ja vorne am Berg, oder? Die bleiben ja vorne am Berg. Nein, die drehen wieder um. Scheiße, die haben wir jetzt gar nicht mehr, scheißegal. Ja, holen wir's uns, oder? Ich weiß nicht, wo der hinfliegt, Alter. Alter! Holz! Irgendwo da bei mir ist er. Bei mir ist keiner. Oh, ich bin in der Zone, geil. Fuck, ich bin der Einzige, der wo nicht in der Zone ist. Irgendwo waren's bei mir. Bei Buse. Ja, bei mir rennen. Ja, bei mir landet er, bei mir landet er. Das ist ein Bot. Muss ein Bot sein, aber dass der so weit fliegt. Hoppla. Easy. Muss jetzt riskieren. Was musst du riskieren? Ich brauch Pump. Dass ich mit dem Boot fahr. Ach, freilich. Brauchst für nicht zu uns kommen, gell? Nein. Jetzt kommt noch mal einer bei mir. Flipp aus, Alter. Hey, jetzt, wenn du stirbst. Das ist klar, dass ich den holen muss. Wo ist er denn? Da ist er. Oh, ein Lama, so, oder? Oh, der ist nett. Nein, doch nicht. Doch, der war nett gewesen, aber ich weiß es nicht. Oh, ich weiß nicht. Da ist noch einer. Ja, löscht ein ganzes Team aus, ey. Ja, anders krieg ich. Scheiße, da ist noch einer. Der macht Auge. Jetzt! Oh, zwei! Nix mehr zum Bauen. Nice. Ich hab's, Alter, das waren wohl keine Bots, ey, ich sag's euch. Ich muss zu Fuß laufen. Fuck. Waren keine Bots, Leute. Heli, na. Keine Bots, oder? Nein, es waren keine Bots, Alter. Ich muss mich ducken, weil die kommen zu mir. Muss ich ducken. Ist die Kiste. Die werden sich auch denken, was tut denn der da? Was ist das? Oh, ich hab eine Mega-Kiste, ich hab einen richtig kranken Spot. Echt, oder? Echt, oder? Falle. Wahnsinn, bitte. Ja, brutal. Oh, Verbände wichtig. Ja, fett Loot. Scheiße. Oh ja, Trampo, das ist anders wichtig für das Spiel, anders wichtig. Mats brauch ich natürlich ohne Ende. Brauch Verwirrungstaktik. Jetzt fahr ich zu den anderen Nummer da, ist mir scheißegal. Die hab ich alle geholt, ja. Wenn ich jetzt noch, nein, du bist aber völlig anders. Ich hab vier ausgeschaltet. Gut, einer war ein Bot, aber, oder einer war halt extrem schlecht, aber die anderen. Jetzt bin ich lieber Blazing Pack. Möchte jetzt nicht sagen, dass die schlecht waren. Ist da noch eine Kiste? Jetzt kommen sie alle. Blazing, die können Blazing. Ich muss mich irgendwie verstecken jetzt. Echt, oder? Das geht so bei dem Spiel. Ja, dass man halt überlebt. So, ich geh jetzt drauf. Ja, ganz Team ist schon ein bisschen schwierig. Ich hab's geschafft, muss man halt auch mal sagen. Hast du gegen ein Team gekämpft? Ja, schau dir, ich hab vier Kills. Zwei zeigt's bei mir an. Ich hab vier. Es buggt sofort, nein. Fuck, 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 fuck. Oh ja, den nemm ich mit. Harpune is wichtig, später Fisch. Später brauch ich Fisch. Ja, ich hab aa Harpune. Echt, oder? Oh, Medipack muss ich aa mitnehmen. Oh, Biggie. Oh, die Granaten. Ich bin so scheiße. Irgendwo bei Salty is die Agency, ich bin jetzt zwischen Salty und die Agency. Ah. Ich muss fast Richtung euch gehen. Ah, du musst. Na, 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 verpiss dich da, Alter. Du kannst da drauf gehen, also. Kannst da drauf gehen. Geh aber nicht drauf, Alter. Ich camp dort im Busch. Oh, das darf man nicht. Ich muss jetzt fischen. Ah, da unten geh ich, oi. Ich hab aa Fischerstell, aber das is halt komplett neben die Agency, da kann ich halt fast nicht hingehen. Aha, aha. Doch, scheiß drauf, da schleich ich mir jetzt hier, Alter. Is mir jetzt wurscht. Ah, mach das. Jetzt stirb ich, ich weiß jetzt schon. Jetzt im Busch ei. Im Busch ei. Nice. Oh, den Ludi hol ich mir. Der steht schon da, der steht schon da. Gönn dir, Alter, gönn dir. Ich weiß nicht, ob ich ihn holen soll. Ja, Ludi muss immer holen. Gönn dir, gönn dir, gönn dir, gönn dir. Ja, ich hol ihn, ich hol ihn. Alle. Scheiße. Ich weiß eh, dass ich jetzt schon größer werde. Ich glaub, da wo am Platz, gell, wo ich jetzt bin. Oder? Ja, ich bin am Arsch. Jetzt kommt nur jemand zum den Ludi. Ganz. Und, Alter, am Biggie. Du bist doch ewig weit weg von dem Ludi. Na, ich hab den schon aufgemacht. Ach so, da ist noch einer. Minis brauch ich die? Ja, muss ich mitnehmen. Du musst jetzt im Busch campen. Nein, das darf man nicht. Da ist eine Katze drin, da ist eine Katze drin. Ich hab jetzt meine Harpune weggelegt. Bei mir ist Katz. Ja. Oh, Flieger. Wer fliegt denn da? Papusi, du wieder, oder? Oh! Ich glaub schon. Bei mir ist der Coder. Ich weiß nicht, was tut man mit der Karte? Wer weiß denn jetzt das? Keine Ahnung. Oh, Scheiße, die Lampe. Yacht. Kann ich nicht mehr, oder? Alter, die holen jetzt den. Wenn da jetzt jemand ist, dann flipp ich aus. Echt, oder? Nein, da ist keiner. Nice. Ich gewinn das, Alter. Coder läuft mir nach, aber ich muss abhauen. War ich mir noch nicht so sicher. Ich muss jetzt angeln irgendwo. Brauch Fisch, ist ja wichtig für den Endkampf. Ich muss jetzt gleich wieder weiter, weil jetzt kommen. Gut, servus. Servus. Oh, jetzt Sniper da, hast du den gehört? Hast du den gehört, Leute? Ich muss weg grad. Ich muss zu euch irgendwie ein bisschen. Das kannst du mal gleich vergessen, also. Nein, ich geh nicht zu euch, Alter. General God, was schreibt dann? Alter, bei mir ist er. Ich glaub, ich muss abhauen. Ja. Was ist bei dir, Bro? Ja, Bro, ja. Dering, Union FCB 0:1, Elfer Laber. Zur Halbzeit zur Zeile. Alter, nein. Hat man die jetzt gesehen? Ich muss jetzt campen. Ich muss abhauen. Hat er die gesehen? Ich weiß nicht, der ist irgendwo da. Ah, weiß nicht. Schießen auf jeden Fall bei mir da irgendwo, aber nicht auf mich. Ich muss unauffällig eingehen da. Oh, Bendy Gun. Ich hab das ganz klar gewonnen. Wie schaut's aus mit dem Win? Schaut ganz gut aus. Was ihr da treibt. Ja, wir spielen mal, wer am längsten überlebt, ne? Das is, Alter. Aber ich hätt halt gern irgendwo da oben, Hans, gern en Fishing-Spot, dass ich mir e paar Dinger hol. Jetzt bin ich so überfordert mit dem Loot, was ich mitnehmen soll. Lächerlich. Da haben sie schon gebaut. Sehst du die? Nein, ich seh's net. Ja, da is kein Fishing-Spot weit und breit. Das is zum Kotzen. Campt da grad anders herin, Alter. Echt, oder? Campen muss man. Muss man das? Wenn man das spielt, Alter. Ich hab andere Probleme. Warum? Komm mal, Hans, bei dir. Ja. Wie kann da bei dir hinten etwas sein, Alter? Ja, da fliegt einer mit dem Ding umeinander. Der sucht mich schon die ganze Zeit, glaub ich. Warum bin ich eigentlich net voll? Kann mir das einer sagen? Warum bin ich net voll? Ich bin full. Bin nirgends runnergefallen. Lächerlich. Das Game is lächerlich. Ja, ich hab e Bandage gar net gewesen. Na dann. Da haben sie auch schon wieder gebaut. Brauchen en Fishing Spot. Das für ein Haus? Ach, da bin ich jetzt, okay. Hey, da is alles abgesichert bei mir. Wer Buffer kommt, kriegt einen fetten Headshot. Biggie, den kennen wir schon. Okay, so schaut's aus momentan. Mann, warum markierst du? Nein, ich hab was. Karten. Um die zum Verwirren. Auf alle Fälle. Da noch. Ja, direkt neben mir, spinnst du? Alter, bei mir läuft einer. Alter, ich mach halt doch. Ach, gell, das is doch ein Witz, was will denn der von mir? Was is denn das für ein Schwitzer? Voll Depp. Schmeiß es raus, Alter. Ach, leck mich doch am Arsch, kann man doch einmal sagen, ja, okay, den schieß ich net zusammen oder was. Nein, leck mich doch am Arsch. So, Gottverdammter, ich mach nur ein Herzerl, weißt? Das is lächerlich. Han die bei mir echt Babuse? Alle, hab ich gesehen. Bei dir ohne Ende. Na, muss all in gehen. Dem hau das zusammen. Weil weit war der Moses. Oh, Harpune, brauchst Fische, Alter. Das is wichtig bei dem Spiel. Oh. Falle. Mich schaust du zu am Babuse, oder? Ja, Falle. Is ja klar. Ich kann natürlich mal zuschauen, aber du kämpfst wahrscheinlich wie ein Irrer. Ja, tu ich ja. Das war jetzt voll fies, da haben wir noch mal eins. Thanks God. Fuck, ein Heli kommt. Ein Heli kommt. Oh, der Ja, versteck dich halt. Bist du genau in der Mitte, gell? Ich? Ja, Falle. Ich bleib da drin jetzt. Bleibst du da drin bis zum Schluss? Ja, weil. Aber is jetzt scheiße, wenn Babuse kommen ja net zu mir, Alter. Das is jetzt spannend, Alter. Delling überlebt. Das is scheiße, weil ich direkt in der Mitte sitz. Jetzt kommen's. Jetzt kommen's, Alter. Ich seh es. So schießt du net. Ja, ja, ich hab geschossen. Hä? Oh Mann, der Babuse hat gewonnen, Alter. Lächerlich von deiner Seite. Muss man mal sagen. Jetzt musst du einen Sieg holen, Alter. Ja, weil das so viele Leute landen, oder? Gehst das jetzt so, versteck dich halt. Dann zum Schluss, weißt du? Wenn Babuse laggt übelst bei mir beim Zuschauen. Oh. Da kannst du gut verstecken. Ja, ich weiß es auch net, warum das bei mir wieder Normal bin ich ganz stark in dem Game. HP, steigst ei, oder was? Hammer nur noch eens, wer am längsten überlebt. Steigt da HP ei? Ja, wenn er Bock hat. Ah, is grad Halbzeit anscheinend. Bayern is 1:0 vorn. Tempo. Ich hab eens gehabt. Hilft dir halt aa net viel, gell? Ich hab halt überhaupt kein Aim irgendwie mehr. Du hast kein Aim nimmer? Na. Hast du noch nie eens gehabt, wenn mer ehrlich sin. Ich hab aber anders Aim gehabt. Jetzt baut sich der Waffen bei am längsten überlebt. Und jetzt hast du keins mehr, oder? Nein, irgendwie net. Nein, ich weiß. Is bei dir net so? Ich hab aa zur Zeit nix. Oh oh, Bambuse. Los, halt die GH. Wieso schießt der? Der mag sterben. Na gut, er hat doch eh schon gewonnen. Er kann tun, was er mag. Muss man aa sagen. Geh, versteck dich und gib das Medikit. Du, Herzl, Herzl. Alter, den kickt's. Kickt's den. Ja, den kickst. Den kannst du gleich kicken. Ich hab keinen Gruppenanführer. Dann kann er noch. Servus. Ach so. Alter, Alter, Bambuse, pass auf, der is bei dir, gell? Schon wieder weg, oder was? Jetzt nimmt er meine Bendis-Bazooka. Nimmst du lieber Medikit oder was? Alle. Warum das? Das halt. Buse is so am Sterben. Verreckt. Sag, wie der sniped. Ach, der sieht dann doch net. Easy win, oder? Schreibt der HP. Easy win. Weiß aa net. Grad schaut's net so aus. Warum? Das werden ja echt viele Leute sein, oder? Ja, ich glaub schon. Ich glaub, die suchen die jetzt gleich. Ja, geil, wenn se zwei gegen, oh, der, glaub ich, gehört net dazu. Ja, nice. Geil. Nice. Ja! Hä? Ich hab die grad nimmer gehört. Ich hab ja nix gesagt. Oh, oh. Die schaut schlecht. Camp unter der Treppe. Genau, mach das, Alter. Vielleicht lassen se der Schingens ganz zu. Mein Gott. Ja, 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 ja. Ghosted! Ghosted! Leg einer die ganzen Waffen hier, Alter. Geil. Ich kann nicht ablenken. Leg alles ab. Boah, die Wichser haben sie jetzt fast selber umgebracht, oder? Hey, locker geholt. Easy. Mann, sind nur ein Loser, Alter, die Wichser. Alter, reiß dich ein wenig zusammen, ich sag's dir. Das Wort hast du noch nicht zum Sagen. Doch. Null. Doch. Alter, es geht so kalt, einer. Nächste Revanche. Mal bin ich top. Nur weil wir am längsten überlebt. Ich möchte auf alle Fälle eine Revanche jetzt. Das muss an jedem klar sein. Ich weiß schon, wo ich land, glaub ich. No. Das war jetzt ein easy win meinerseits. Also. Ja, muss Du hättest es umbringen sollen, Alter, eigentlich. No, war zu einfach. Vier Leute mit Raketenwerfer, das schaffst du, oder? Nein, das schafft keiner von uns. Na, ich vielleicht schon. Das ist klar. Na, ich brauch Zone. Die Zone kimmt wahrscheinlich. Ja, okay, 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 okay. Aha, aha. Ja, ich weiß schon, wo ich hiegeh da. Interessiert eigentlich keinen. Nein, geht auch nicht. Oder wenn jemand mit mir mitgeht, dann. Dann? Ach, da is der Mus. Na, da geh ich net hin. Was is da? Bei mir fliegt einer. Oder? Also wenn. Ich mein. Babusi weiß ich, wo er hingeht, glaub ich. Wer geht da mit mir mit? Nee, ich wart jetzt mal, bis die Zone kommt. Dann kann ich immer noch entscheiden, wo ich hingeh. Schaff ich das? Ah, schon. Das schaffst locker. Geht denn der Mais hier? Geht's net zwei, ihr spielt jetzt zusammen, oder was? Kommt der echt daher, oder? Das war mein Spot vorher, jetzt geht's alle zwei dahin. Ja, ich weiß schon, Alter. Alter, das war mein Spot vorher, nicht? Okay, looten darfst du, okay? Okay. Ja, mit dem Heli ab. Ich brauch irgendwo einen Spot, wo ein Helikopter ist. Ah, jetzt geil, wenn die Zone woanders is. Jetzt hab da einer her. Wo is denn Zone? Zeigt's noch net, oder? Gleich in Sekunden noch. Ah, super, dann geh ich da oben. Come on, Alter. Flieg mich. Nein, da auch noch einer. Scheiße, Alter, ich muss sofort wieder abhauen. Ah, da war noch ein Haufen Häuser. Ja, wär am besten Loot, Alter. Das hilft jetzt reichlich wenig. Ich brauch sofort ein Ding. Hol mich ab! Oh! Man kann meinen Win verteidigen, ne? Ja. Ja, bei mir haben noch echt viel gelandet. Wenn die jetzt jumpen, also net. Wenn die jetzt jumpen, gehen da. Ja, also, normalerweise hab ich gewonnen, ne? Wieso? Wer sagt das? Wer sagt das? Wer ist 10? Oh, schau mal her, was ich gezogen hab. Schatz, ein Dings. Ein Holz oder was? Munition? Nein. Ein Pump, lilane, aus einer normalen Kiste. Ich bin einfach. Alter. Ja, die warsch, alle, die warsch. Ich muss jetzt in Zone, ich muss jetzt in Zone. Neben mir is halt Lazy, das is, muss ich einen Umweg machen. Du musst ja auch schon langsam zugehen, weil sonst. Warum? Scheiße, ich hab 15 Verbände. Ah. 15 Verbände und ein Medikit. Ich hab ein Medikit und fünf Verbände. Da war doch noch irgendwo ein Haus. Ah, da oben. Das war ich meine. Ja, bei Dinger noch gelandet, das is ja auch ein Witz, oder? Wieso schaut mir einer zu? Ach so. Wenn die weiter umkommen. Wo is die Kiste? Gib euch noch eine kleine Chance. Alter. Was? Fuck! Alter, ich bin so schlecht. Soll ich's riskieren? Ich riskier's. No, da nicht. Oh. Da nicht. Ich riskier's aber. Da vorne ein Gegner, ich flieg jetzt mit dem Heli weg grad. Ja, komplett. Da hinten waren auch Gegner bei mir. Ich muss jetzt da um. Komm, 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 jetzt flieg. Auf der, auf der, auf der, auf der. Und weggert! Bin schon weggert. Oh, auf mich schießen schon. Scheiße. Ich hab en Heli, Alter, den lass ich net. Is das einer oder was? Das is einer. Er macht mein Heli-Move. Verstehst? Ja, er macht mein Heli-Move. Ich hab einen, Leute. Hey, hab ich eigentlich den gar net nachgemacht, aber. Ja, ja. Hab ich aa net. Ich mach's aber. Jetzt hast du mir's gesagt, jetzt mach. Nice, hat der viel Zeug. Das sehen wir nämlich Gegner net, oder? Oh, noch einer. Ja, wo schießen die hin? Die sind ja voll Bots. Alter, das schaffst net. Ich komm. Halt durch, ich komm. Ich hab schon wieder einen. Lass ihn, Alter! Holst du jetzt echt ab, oder was? Auf Ehre. Zwei Bots und da ist noch irgendwo einer. Ah, da ist er. Okay. Ja, was wirft der? Sind zwei unter dir. Direkt unter dir ist auch einer. Ich weiß schon. Spielt ihr jetzt zusammen oder was? Nein, null, aber ich hab zwei Leute da. Landest du da, oder was? Connect wieder nix. Ich hab ja. Nice. Haben wir den Loot holen, ganz klar. Der andere ist meiner. Muss da gelassen. Ah, gönn dir. Der andere Loot. Ja, ich brauch. Ja. Kommt jetzt der her? Medipack, oder? Aha, kann was mitnehmen. Brauchst du eins oder was? Ich hab drei. Okay, jetzt trennen uns unsere Wege wieder. Wenn Hobi, verpiss dich da. Du musst jetzt allein klarkommen, gell, Mais? Ja, ich hätt schon geholt. Steig ein. Ah ja, gut, das schaffst du noch, oder? Ja, easy. Ich geh zum Truck. Sehen wir eigentlich Gegner, wenn man so um den Heli rum ist? Ich weiß nicht. Da ist noch ein Medipack. Wollen wir mal was ausprobieren? Ich mach en Heli-Move. Ah ja. Also. Oh ja, nice. Ja, das wär doch easy win für mich. Da brauch ich kein Heli net für euch. Oh! Scheiße. Alter! Piss dich! Bei mir ist einer. Ist aber bloß einer, glaub ich. Alter, das geht gar net. So kann man nichts bauen. Der ist ganz oben. Ja, ich weiß schon. Der schießt wieder net, das gibt's ja net. Komm, ich komm. Die flippen aus, hey, das Ding schießt net. Der is schlecht, der is schlecht, aber ich muss mich healen. Lila Pump bei mir. Nice. Hast ihn? Na, weil ich das aufregt, da schießt man mit der Pump und schießt's net. Hat jetzt wirklich jeder gesehen. Der is doch net schlecht. Oh, der is so One-Shot. So schlecht, der Typ. Komm. Oh, ja. Ey, das Überleben hat das nix mehr zum tun. Ich hab gewunna. Geil. Warum, weil Busi lebt noch? Lol. Den hol ich aber net. Alter, bist du Ehrenmann. Hol unsere Karten, bist du Ehrenmann. Ah, der einzige Ehrenmann, der bin ich. Ich bin gekommen. Zweimal. Ich hol euch. Bin einzige Ehrenmann. Aber ich muss, die hol ich eh net. Na, hä? Ich hab ihm doch aa en 110er gegeben. Ja. Macht ma noch mehr Runden, oder? Ja. Na, macht ma noch mehr Runden. Ja, 110er gegeben, Alter. Ja, wir müssen uns eigentlich verstecken und ohne. Weil im Fights, mit Fights is eigentlich ein Witz. Gut, den hätt ich jetzt holen müssen. Also das war jetzt lächerlich. Ich hab ihn geholt. Ja, du hast den Scheißdreck geholt. Ich hab ihn doch eh geholt. Null. Hast du gesehen, dass du draufgegangen bist? Ich hab ihn aber geholt. Wie, du hast ihn geholt? Der hat doch noch gelebt. Ja, der, wo die geholt hat. Oh, ho, ho, ho. Doch. Hast nicht. Nein. Doch. Na. Macht ma noch mehr Runden jetzt, oder? Ja, gleich. Nach der macht ma noch mal eine. Jetzt macht ma normale. Da macht ma noch mal eine. Macht ma jetzt noch mal oder net? Machen wir normale. Okay. Lazy. Slurpee. Na. Lazy. Lazy, Alter. Gehn ma hinten oder vorn? Ich geh ab und zu hinten und ab und zu geh ich vorn. Weil, vor, was is vorn? Alter. Ja, das weißt du leider noch nicht. Vorne und hinten weiß ich leider nicht, was das is, ja. Na, bist noch ein wenig zu jung. Gehn ma da her, oder? Zu die Häuser. Ja, wir gehen immer aufs Große. Also, das weiß aber wirklich jeder. Aufs Große? Ja, logisch. Alter, mir gehört die Kisten ganz am Dach, das is. Ich geh normal am Barbuse. Die hab ich eigentlich. Alter, was is das? Hast du Bocht, oder? Alter, wenn ich jetzt falsch hat. Nice. Mitte traut sich halt fast keiner. Du willst da hinten oder vorn? Na, jetzt fahr ich runter. Stopp. Hab ich schon. platzier jetzt einfach mol Annäherungsminen. Muss ma aa mol da. Nice. Echt, oder? Bei mir kommt einer. Ein Bus. Wart einmal. Hab en. Nice. Da is ein Pump. Da laufen noch mehr umeinander. Ha, was is denn das für ein Noob, Alter? Was denn? Hab en. Ja. Oh. Lauter nix. Hat jemand, ich hab selber Medikit. Hat jemand Minis? Null. Null. Ich weiß net, wo ich gegen soll, mein Sturmgewehr weglegen da. Weiß aa net, ehrlich gesagt. Der Karl is aa ein Sturmgewehrspieler, hat er gesagt. Karl schon, ja. Karl is aber. Karl is ja der Weltmacher. Spielt aber in einer anderen Liga wie du, also. Er spielt in einer ganz anderen Liga, ne? Ja, verrückt. So, ja, deswegen kann ich die ganze Zeit net nachladen, Alter. Echt, oder? Echt, oder? Oh, da is ein Monikisten, Pump. Da werden jetzt keine Pump. Warum kannst du net nachladen? Weil ich zu wenig Schuss gehabt hab. Okay. Das is schon langsam so, gell. Muss ich schnell. Ja, gut. Muss ich schnell was ändern. Einstellung, Sensi ändern. Das is echt ein Witz. Machen wir da mal 12. Aber das kann man immer da. Ah, okay. Sensi ändern. Alles heftig. Warum musst du Sensi ändern? Ich ändere ständig. Hast du noch nie Sensi geändert, oder was? Aber das is immer da, gell? Das muss man immer machen. Warum? Das kann man immer machen. Weil man sie immer verändert. Auf was hast du jetzt gestellt? 28. Auf 28? Ich hab's auf 25. Auf Aimbot. Ich hab's auf Aimbot umgestellt jetzt. Weil mit 25 hat man Aimbot, Alter. Aha. Ist der besser? Auf mich schießen. Alter, den. Alter, den. Nein, den is meiner. Ich geh allein hin, ich geh allein hin, ich geh allein hin. Halt's ab. Ah, das wird meiner. Null. Ja! Ha! Ja, super. Pisser, ich hab ihn niedergeschossen. Lächerlich bist du. Absolut lächerlich. Der fährt da mit dem Boot. Ja, wo is er? Hopp. Alter, auf mich schießt jemand. Ich muss selber regeln. Das is wieder Sieg, weil das nur Bots sind, Alter. Ja, weil in deine Lobby sind nur Bots drin, falls du das noch nicht gemerkt hast. Na? Alle. Hans net. Ich überleb fast net, wenn ich mit euch spiel. Scheiße, geil, also. Ja, wieso geh ich da net um? Bei mir sind irgendwie bessere Gegner, wenn ich allein spiel. Ja, genau. Stimmt, das is wirklich so. Das is lächerlich, lächerlich. Das is wirklich so. Wir haben nie Bots, sondern nur wenn wir mit dir spielen irgendwie. Den muss ich pickaxen. Hab pickaxed. Hab ich widder Leben verloren, das is klar. Schon noobig. Sechs Kills. Ich brauch jetzt Pumpschuhs, weil ich grad nur drei hab. Was da? Was so? Nee, ich brauch welche. Hat jemand welche? Jawohl. Safe hat jemand welche. Ja, is jetzt hier mal gescheiten Fisch, ja, oder was? Oh, ja, den nehm ich schon mal. Alter. Scheiß drauf, ich nemm jetzt einfach Tac, da han mehr Schuss drin. Ich kann da schon geben, aber mag eigentlich net. Warte, gib. Eins, zwei. Ich baue mir jetzt noch ein Scar. Alter, Alter, das is echt. Was denn? Gibst mir du welche? Kommt der Helikopter. Ich hab keinen. Da geh her. Da geh her, ich hab da hingelegt. Ich hab 12 Schuss in der Pampe, also bitte. Flitzpiepe. Ich hab 11. Ja. Was soll der überhaupt geben, oder wie? Ja, ich hab als erstes drei, hab ich als erstes gehabt. Da muss man wieder Headshots verteilen, dann brauchen wir's auch nicht. Wo ist denn der Pisser? Haben wir die? Ich glaub, die haben bei dem Haus da unten. Oder nicht? Oh, da fliegt er. Oh doch, links ein Auer. Das wird jetzt vermeiden. Oh, mein Aim is wieder kommt. Oh, der is One-Shot. Ja, komplett da, oder? Der Aim. Einem hab ich einen 20er sogar gegeben, Alter. Ich hab nicht. Und da auch bei dir, oder was? Ey, die fliegen. Ich hab einen fett gehittet. Da hinten. Einer is geflogen, gell? Oh, 20 gecrackt. Wir müssen auf den Berg. Einer is cracked. Ja, die fliegen mit dem Trampo, schießt das Trampo zusammen. Oh, nochmal, Alter, mein Aim is on point. Ich hab zwei cracked, Alter. Ja, bei mir haben da noch. Nochmal einen cracked. Oh, hab noch einen 20er, hab noch den einen von dir am. Ja, jetzt bei mir fliegen, fliegt sie ja selber um, oder? Ich flieg auch um. Ja, ich hab kein Jump Pad, ich komm mit. Ich hab eins aufgebaut, ich hab eins aufgebaut. Wo sind die hingeflogen? Da eins, da eins bei mir, bei mir. Müsst mitkommen, die haben alle weg. Die haben alle weg. In all in, in. Ja, all in, ich flieg direkt hier, ich push's. Push's auch. Ja, am Berg. Nein, ich komm zu dir. Ich komm. Ah, mir haben's gesnipert, lächerlich. Von meiner Seite. Fuck. Haben die gut? Absolut lächerlich. Ja, die haben's auch gut. Mir healen. Oh nein, ein schöner Headshot, ein 112er. Oh, wo hat's denn überhaupt? Ich bin noch. Ja, wir haben noch hingeflogen. Bin ich nachgeflogen irgendwie da, aber da ist anders die Action, Alter. Ich hab den in der Luft so schön zusammenballert, haben wir gedacht, da musst du jetzt hin. Ah, jetzt schießen sie auf andere. Komm. Du musst leise von unten weg sein. Duck dich, duck dich. Nein. Ja, der golden Tac gehabt, gell? Ja, ist mir wurscht. Hoppa. Der Busi hat Aim. Ah, weil hat der Aim schon. Ja, ein Scheiß. Der hat nichts mehr gehabt. Der hat nichts mehr gehabt. Das gibt's ja nicht aus der. Das ist ein Witz. Kann man nochmal überleben, das ist ruhiger. Das ist mir nicht stressig jetzt. Maria, jetzt hör auf. Was tut's denn? Die Tür ständig aufmachen. Was? Echt, oder? Na. Das ist Maria. Das ist die Frage. Jetzt hör auf! Sag einmal. Wer ist Maria? Seine Schwester. Ja, meine Schwester. So. Möcht halt hören, was du treibst. Ja. Nur die sagt, ich muss ausschalten, obwohl es gar nicht stimmt. Ich zock jetzt noch. Ja, lang nimmer. Doch. Wann machst du einen Scrabble-Stream? Weiß ich nicht. Alter, überleben, oder? Überleben. Ja, geiler Film, Überleben. Kennst du nicht? Muss jetzt was riskieren, glaub ich. Ja, muss jetzt auch was riskieren. Ich werd jetzt Inselhopping machen. Jetzt da so her, da. Aber da ist der Shark, da auch wieder einer. Wo kann keiner hinfliegen? Da, wenn einer hinfliegt, dann ist aber ein Noob, weil. Warum? Weil da nur Noobs hinfliegen. Da muss ich nämlich jetzt hinfliegen. Alter, mein Aim! Jetzt hab ich On point, oder? Sau gut, ey. On point. Wo sind wir überhaupt? Überleben. Ja. Jetzt probieren wir's nochmal. Oh, wer fliegt da schon aus? Wenn's du wieder, wo gehst du hin, Babuse? Sagen wir nicht. Warum steigst du schon aus? Warum steigst du schon aus? Ach so, ihr macht das ja so ein Spiel, okay. Holen wir dann danach Get Heavy, das ist klar. Das ist völlig klar. Also. Ja, nein, ich hol mir nicht Heavy, weil da Gegner sind. So, wenn das nicht klar ist, dann. Ich wart Zone ab. Ich bleib jetzt einfach in der Mitte. Ich muss Zone abwarten. So kann ich noch überall hinfliegen. Ja, freilich. Oh, blaue AR-Zone, ich bin der Krasseste. Das ist die Shark, wa, Timo? Ein Shark, also. Shark, also. Weiß ich auch nicht. Skyscar? Absolut überbleschenpackt bin ich. Jetzt kommt Zone, sag, überleg dir mal, was du tust. 3, 2, 1, jetzt bitte bin ich in der Zone. Nee, nee. Lächerlich. Ja! Ja, ich bin in der Zone. Lächerlich. Wo ist der Babuse eigentlich? Alles klar. Ich geh echt da hinten. Hier mein besten Loot. So, jetzt geh ich da runter. So, ich schalt das Licht aus vom Turm, gell? Null, das darf man nicht. Warum? Muss ich aber. Bist du beim Turm, Alter? Er ist beim Turm. Er ist so krass, der Typ. So, jetzt bin ich da oben. Und jetzt. Alter. Scheiße, bei mir ist einer. Nicht, oder? Hopp, noch einer. Echt, oder? Flipp aus. Boah, der ist so crazy, der Typ. Der ist Wahnsinn. Alter! Noobs, Noobs. Die kann man nur Noobs nennen. Ja, ist Biest. Noch einer. Oh, blaue Kisten. Alter, nice. Totales Biest, Alter. Na, na! Au, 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 au. Geht er drauf? Ja, geht drauf, ja, geht drauf! Oh ja, er geht drauf. Ja, hab se alle! Was? Was? Er hat echt drei. Lauter Bots. Das waren wirklich lauter Bots. Nee, einer, ja, eigentlich schon. Einer war keiner, oder? Doch, alles waren's Bots. Vier, jetzt hab ich ein ganzes Team geholt, aber. Blaues Sturmgewehr, Alter, ist cool. Blaues Sturmgewehr ist stark. Da schauen vier Leute zu. Wahnsinn. Du bist krass. Ich hab jetzt Monster-Loot. Ja, die, was gehabt haben, ja, genau. Ja, nochmal ein Biggie. Ja, muss man ja. Ich hab gemeint, das überleb ich net. Hab ich eigentlich auch. Rumpfpolster ist bei dem ganz wichtig. Überhaupt nicht. Doch, wenn man abtanken kann. Null. Oder wenn man wohin gehen kann, wenn man wohin mag. Fischen ist wichtig, aber ich hab keine Harpune nicht. Es ist die Frage, ob beim Shark hinten an, weil dann kann ich da hinten gehen. Bei Shark kann immer welche. Nein, da waren keine. Zu weit weg gewesen. Oh, ich hab ein Jump Pad. Also das schaut schon nach einem Win aus bei mir diesmal. Ja. Diesmal geh ich ja nur auf Verstecker und ich lauf nimmer umeinander. Du bist immer Letzter geworden. Ich? Ja. Oh, da ist einer bei mir. Glaub's nicht. Ich bin einmal Erster geworden und dann war du wieder Erster geworden. Ja, Mann. Da war schon wieder ein Bot. Alter, ein Haufen Zeug. Ich war mir doch so hin nicht. Ah, ich weiß nicht, ob ich's mache, also Minis gegen Sprungpolster, weil ich hab schon sechs Minis. Ja, der Win war aber sehr dürftig, ne? Ja, sehr dürftig. Muss man auch sagen, muss man auch sagen. Darf man auch sagen. Meiner. Ja. Ich muss jetzt. Wo kommt jetzt der Typ da her? Ich versteh's nicht. Nein, ich camp jetzt nur. Ich spiel jetzt so sicher. Ah, der war da herin schon, ja. Das schaut nicht hin. Kisten oder nicht aufgemacht. Oh, da ist der Slurp Truck bei mir, den muss ich abbauen, dass ihn keiner kriegt. Aus dem war, aber Buse mag her, glaub ich. Ist halt auch so laut. Ich bleib jetzt da und geh da in die Zone. Wenn er rauskommt, löse ich ihn. Hä? Ja, klar. Was ist? Was ist los? Nix. Was? Wie nix? Hä, wieso geht das nicht kaputt? Nein, ich bin so schlecht. Muss man mit Arbeit, nein, ist eigentlich. Ja, logisch. Scheiße, oder? Mhm. Krieg wenigstens Geld fürs Arbeit gehen. Du kriegst nicht einmal Geld für das, dass du in die Schule gehst. Auch blöd, oder? Schon. Und schon wieder Bots. Babusa hat Stress. Oh, ich denk, bei Babusa ist Stress und bei mir ein Schuss. Babusa hat Stress, oder was? Er hat ja brutal Stress, Alter. Ich geh drauf. Alter, was hab ich für en Monster-Loot? Scheiß, beginn ich Welchen Loot hast du? Hat der Lil noch nicht so. Null. Haben wir en Biggie. Geil. Wer macht Ludi? Da nicht. Ha, Bandage angezogen. So easy. Was soll denn der Scheiß? Ich bin in der Zone. Oh, bei mir liegt Monster Loot. Echt, oder? Blaue Tac, lauter geile Sachen. Brauch ich. Unbedingt. Null, das versteck ich. Oh, her damit. Danke, hau ab! Du kommst da nicht. Saugeile Idee. Ich hab e saugeile Idee. Ich muss den Babuse-Move machen. Das hilft mir nix. Da haben se auch schon gebaut. Sag einmal, wo haben die alle? Da haben se auch gebaut. Das sind Bots. Das sind alles Bots. Der Buse kommt nicht her, oder? Scheiße, das geht ja gar nicht. Wer ist denn das da? Ist das da? Ah, ich hab Stress, bei mir haben welche, oder? Bei mir haben welche. Ich dort nicht herkommen, Babuse. Nein, es war grad Spaß. Du darfst nicht mehr herkommen. Pass auf, wie ich das mach. Ich schwimm jetzt da außen rundum. Alter, da war ich doch auch noch nie, oder? 26 Sekunden, das kann schief gehen. Aber ist ja wurscht, ich hab ja alles zum Healen da. Ist ja alles wurscht. Echt, oder? Warte, ich schwimm jetzt da außen rundum. Das ist da nicht. Das ist ein ziemlicher Wellengang. Ja, eben. Das ist ein ziemlicher Wellengang. Ein Strudel. Ein Strudel. Externe Strudel. Echt, oder? Ja, das muss ich aber machen. Ja, so kann ich am längsten überleben für alle. Ich überlebe eh am längsten. Der Babuse kommt jetzt echt, oder? Nein. Ja, da war ein Boot. Kommst du? Nein. Ich hab Stress, bei mir ist etwa. Im Slurpee bist du, oder? Spaß. Hab einen Ghoul Trooper rasiert. Beim Buse ist ein Ding drin. Das ist ja geil. Ich rasier alles. Ich bin drin, weil ich alles rasier. Verhören muss ich. Treibt denn her eigentlich? Schwimmt der? Alle schwimmen. Der letzte. Haben. Lauter schlechte Spieler. Geil, nur ein Medipack. Und ihr wisst jetzt, was ich für ein Loot hab? Oder ein Seesterne. Alter, Mats hab ich 999. Fast vor allem. Bei mir schaut's gut aus. Wo bist du, Mais? Ich chill da noch. Wir haben noch das Medipack. Wo bist du, Alter? Da. Bei mir kommt nur mehr einer, der mag Stress haben. Der mag teamen! Na, das lass ich nicht zu. Der Herr noch gehabt, der mir noch einen Headshot. Dampft ohne Ende. Dampft ohne Ende. Das kann ich nicht. Nur mehr einer. Haben. Neun Kills, Alter, ein Überleben. Ja, lauter Bots in deine Lobbys sind. Nein, wenn die alloa spielen, wirklich nicht lauter Bots. Ach, Dampf. Ich hab da keine Sau. Muss ich mal Route ausdingen. Okay. Aha. Ja, du weg, da liegt Monster Lupabuse, den darfst du nicht haben. Mit wem redt ihr eigentlich, Alter? Ich bin gar nicht bei ihm. Nein, ich weiß nicht, was er fantasiert. Ah, ja. Wie geht's? Kannst von mir aus haben. Der ist doch ganz woanders, siehst du das nicht? Ja, ja. Der ist doch ganz woanders, der Babuse, siehst du das nicht? Der ist doch gar nicht bei dir. Über mir ist er, Alter. Ja, im Flieger. Ach so. Ja, der redt dann so einen Dampf, das ist der Wahnsinn. Das ist Wahnsinn. Das schaut von unten echt so aus, als du bist über mir warst. Ja, ja. Ja, ja. Doch, das schaut. Über mir ist er. Ja, genau. Fast über dir. Ich glaub, ich muss jetzt mit Jump Pad aufbauen. Also beim Turm, da bauen sie eine fette Base. Beim Turm, da bin ich grad so in der Nähe. Die schießen da. Aber ich schieß den Turm, aber. Boah, jetzt hab ich einen Ludi versammelt. Nein! Die kann die holen. Bleibst du da im Flieger drin, oder was? Bleibst du im Flieger drin, oder, Babus? Soll ich riskieren? Soll ich die Scheißbase runterschießen? Ja. Riskieren. Weil ich schieß runter. Wo ist denn die Scheißbase? Ach so, das ist eine fette Base. Hast du Heavy Sniper, oder was? Ich land drauf. Der Base. Fuck, jetzt ist der Ludi auch noch da. Riskier grad was. Richtig krass. Oh, da schießt einer mit dem Rocket. Interessiert mich nicht. Oh, die macht 5 Ticks, die Zone, gell? Ist auf der Base überhaupt noch jemand? Sehen du, ich kann. Wenn der Babuse nix sagt, dann ist ja keiner mehr oben. Es ist halt echt nur Bots, weil die lassen einfach über, das ganze Haus ist offen und Orcus haben sie einfach liegen lassen. Jetzt müssen wir zusammenspielen fast. Jawohl. Hat noch vier Leute. Bei mir ist einer, bei mir ist einer, aber ich lass ihn einfach. Ich komm da nicht mehr. Ja, der läuft vor der Haustür. Geht rechts rum. Also links von dir. Ist reingegangen ins Haus. Scheiße. Ich mach einen auf Drohne. Ja, ich tu nix. Hey, bist du bei mir? Ich hab's gar nicht gemerkt, dass du bei mir bist. Jawohl. Schau weiter. 10 Kills, nice. Da ist ein Medipack, muss ich selber mitnehmen. Ich hab auch Bandage bei sich. Oh, das wieder wenn. Aber mal. Oh, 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 oh. Alter, ich mach jetzt ganz auf Ehre, Mais, bleib stehen. Also, die haben beim Turm, ich glaub, das ist ein Team. Ja, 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 ja. Das war jetzt Ehre, oder? Seh's nicht. Ja, ich komm gleich. Der is gleich aus. Sin die da am Turm? Ja, da hat er so Vierer baut. Ja, da seh ich aber aa keinen. Barbusa, hol mich mal ab. Wo, im Turm? Ja, jetzt seh ich's, ja, ja. Ja, aber Jump Pads, gell, falls war. Ich bin in der Zone. Alter, wer hat noch mein Ding zusammengebaut? Wo schießen die? Ah, der steht da. Geh links ab. Er macht Rambo-Action. Ich hab ihn getroffen. Ja, ich hab ihn erwischt. Er is auf ihn drauf. Nochmal einen erwischt. Also. Geil. Fliegen alle mit dem Trampo, fliegen alle mit dem Trampo. Ja, ich bin hier. Neben mir liegt einer, da, oder? 20! 20er! Oh! Komm zu mir! 30! Komm mal zu mir! Zwei Leute! Ey, komm, komm, komm. Boah, die sin so low, die sin so low. Wann is sie? Leck mich am Arsch, ich bin runnergefallen. Hol mich, hol mich. Eigentlich nicht. Ich hab gewonnen. Alter! Ja, super. Das war doch so. Mein Gott, jetzt fällt der runner. Bist so lächerlich. Wahnsinn. Ja, die kommen, also. Na, ich geb da aber nix, gell? Mir egal. Wo sin sie jetzt? Hinten. Ich hab mir jetzt gut rasiert eigentlich. Ich geh da aufs Dach. Da! Einer is down. Also nicht down, sondern richtig weiß. Ja, der is weiß ohne Ende. Alter, der hat sich voll selbst gemacht. Hab einen, gell? Geh mal zu dir. Ich hab auch einen. Ich hau ab mit dem Jump Pad. Wieso? Es ist so einer down, die healen die doch. Jetzt hau die ab. Nein, ich hab den Dings geschossen. Ja, ja. Ja. Komplett down. Na, da ist noch einer. Jetzt hau die ab, weißt. So. Ja, ich war aber also One-Shot. Null. Ja, ich hab aber geschossen. Den. Oh, der hat 13 Fallschaden. Nice. Hey, geht's off. Du gehst jetzt off, das stimmt. Und dann machen wir bereit. Also. Also, servus. Servus. Gut, was geht da ab? Da haben wir noch was, Barbusa. Oh, ja. Bis dahin jetzt mit immer. Na, mir auch nicht eigentlich. Nein, ich bin raus. Jo. Der Ring. Der Ring. Hä? Ja, ich bin auch raus. Sonst geht auch nicht viel, ne? Sonst geht nicht viel. Super easy win für die Bayern, die gewinnen 2:0. Ja, passt. Das passt. Jetzt rauch ich noch eine und dann. Es sind ja wirklich viel Bots drin in der Lobby. Bist du auch raus, oder was? COD oder was? Ja, aber jetzt Haus des Geldes so gefangen, ne? So fix, das ist schon geil. Heftige Serie. Kennt wahrscheinlich schon jeder. So, jetzt gekriegt. Aha.